Thixo wamazulu khumkani khumkani situ ngisana oh abazishana ewe oh yini moyingcwele Thixo wamazulu Sobalisa ndiyambulela uThixo ngokuba kwenu apha. Tshintshile imizi yethu. Tshintshile imizi yethu. Yo! Itshintshile imizi yethu. Yo. Oh! Ndimakule ndawo ndizocela nje. Sicela uthandaziswa singabachakazi. Akhomandi sicela banithandazele nokurhana zincami kuthi amen siyacela kakhulu sicela ubangabana nandisa uthando emitshatweni yethu amen luphelile uthando ngenxa yorhana yo abanye bekho ngokuba khona kule mvuselelo siyacela bodade inhliziyo zaphukile sasihlele ngenxa yabantwana sasihlele ngenxa yabantwana kanihambele enhliziyweni zethu kake nihambele ezinhliziyweni zethu nivusa uthando Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen bangcwele. Lingqina. Hallelujah. Amen lingqina lasemazulwini. Akumele simoyike. Xa umkhozi amen amadimoni ayabaleka. Hallelujah. Befundisi bonke ngabacalulanga dibulisa otata dibulise omama befundisi dibulisa omama bonke amen dibulisa omakoti amen dibulisa impintshi zami egameni lenkosi engiyesu dibulisa abantu abatsha dibulisa abantwana abancinci dibulisa ke egameni lika Yesu waseNazaretha umfeli nomvukeli wami ndinibulisa ngegama elinamandla ndinibulisa ngegama otho ulibiza kutshintsha isimo ndinibulisa ngegama esiyawungena ngalo ekhaya ezulwini ndinibulisa ngegama otho ulibiza uguquka izinto ndinibulisa ngegama elingabizwa nangubani ndinibulisa ngegama elinamandla ndimanga exesha lobungqina uthi uYesu bonke abandaziyo abanobungqina lo unenhloni siphethwe izinhloni tatam sesikhona siphethwe izinhloni uYesu esincedile siphethwe izinhloni uYesu esihlangule ndimendi
ngohlangulweyo omileyo kule ndawo njalo uzazisa ndinguNosivuyise makoti wakwaSangqala makoti osindisiweyo ndandikade loyika ke emfundise ligama lokuthi ndisindisiwe ngoba abantu once uthi usindisiwe bave baqala ujonga haleluya baqala ukujonga bakhupha amehlo bangokathi usindisiwe uhamba kanjani ngokathi usindisiwe uthetha kanjani amen bangcwele ihlangane noYesu ke kukubi ebomini bami ndingumakoti nje ongena direction kodwa ndahlangana noYesu ndatsho ndane direction ndingumakoti ongayazi noba umele uthetha kanjani xa uthetha nomlingane ndingumakoti othetha dagqibele kodwa ndibulela uYesu otshintsha izinto hehe ndibulela uYesu ohlekisayo kumnandi uhlekiswa nguYesu ungahlekiswa ngabantu ndibulela uhamba noYesu zikhona izinto ndibulela uYesu oqoqa umakoti ndibulela uYesu okunika ukwanela ndibulela uYesu owasusa inhliziyo elwathozayo unamandla lo Yesu hey manqine njengaleyo mandingatsali ndibulela uYesu ngoDisemba uba ubecelile umthandazo becelile umthandazo phendlini njembe niyazi mosiba kuba nje kuye kuthini ngoDisemba phendlini wacela ke siye sibe nezinto esihlangabezana nazo ke ngelaxesha kuba nguphansi phezulu ubona ba uSathane ufuna uthatha indawo kodwa manje ndibulela uYesu owafikayo otata uSobalisa notata uNamba bayenza umthandazo bangcwele andiyazi into ibikhona engaqhelanga uba khona kwathi cwaka okoqala kuqala banzima tata xa kulela xesha abethe basezijela umyenami abethe esithini kodwa unazi incwadi zowenza umsebenzi ndibulela uYesu akhona enye ibiyenzekile futhi khange kubekho kwangxaki konke nje kuvele kwahamba kakuhle ndibulela uYesu otshintsha izinto manje ndicela uhlala apha kuye uYesu ndibulela uYesu wanditshintshela umyenami ehamba ukuzithandela elalapha athanda khona esela bangcwele bebhlungu inhliziyo yami bazawufika abantu bezisa abantwana ayinxilanga ingcebiso ulifunekele ndibulela uYesu otshintsha izinto mama wayeka ngegama likaYesu wayeka ulalapha athanda khona uyalazi ixesha lasendlini ndiyamazi Yesu wami usezamzisa nakule ndawo ngoba uyafana bamani mandilise nayo uYesu ngoba akaleli umuntu kuba akaye enkonzweni futhi akonqena uyikhupha imali into ba hamba bheka enkonzweni haleluya ndicela uhlala ke apha kuYesu ndifuna ukuthi komakoti nanku uYesu azolungisa umtshato wakho mama ngoba xa uphethe ngokwakho uyaduka omama bonke ukhethekileyo ndibuliso mama baseqoqorha buliso makoti obhuti nosisi egama ehlele ngosiso amen igama lami ndinokuphumla ke ndimakoti walapha kwaThatu nethi ndiliphelo lalapha kulomzi haleluya kodwa xa ujongile abanye abantu bacima ndimo omdala apha kodwa ndiliphelo apha kulomzi ndibulela uYesu ke ethiwa guqula isiqalekiso sibe yintsikelelo ndiyambonga kakhulu ke uYesu owatshintsha ukwenza kwami watshintsha ukuhamba kwami watshintsha ukucinga kwami haleluya namhlanje ndingumakoti ongazenzeliyo izinto onikelayo kumnikazi wobomi bami zithi sezifika izinto apha kum ziwenza buhlungu moya wami kodwa ngoba ndiyazazi uba ndinomthetheleli sezithethwa izinto uba ngaba bendingenayo umthetheleli ngendingasekho apha emtshatweni isitoranyana nje esincinci
ndikhumbula umyeni wami endithumelela imessage ayithunyelelwe ngumuntu athi akamazi. Ithi le message unkosikazi wakho njengoba ekhulelwe. Khulela umntana ongenguwakho. Amen. Wathi wasiwa lo mntana noba nguwaphi. Wasendaweni ethile lo mntana. Wathi umyeni nami xa ndibonisa le message sinendodakazi eyi-1 ke. Uthi asothetha into ndiqonda uba kubhlungu ngendlela ekufitshane kamnandi ndikhwele nemoto. Ndive ndiwela apho ndiye kuyo. Fike ndisijule esitulweni ndilile. Uyamoyika kumntu olilayo. Ndambonisa imessage. Useza khafuna ufonela le number. Ndithi sisi kudala ndiyifona le number iphumele. Nomyeni nami uthi kudala ifonela ngayiphumeli. Kodwa ndibulela uYesu ngoba wavele wathi umyeni wami ekuthiwa ndamgqiba. Wavele wathi inkosikazi ndiyayazi babe sigqibe ntoni ngoDisemba. Suba nayo newari. Ndiyayazi niba ngumntana wami lowo. Khaliyele nqeelo. Hallelujah. Kwenye game kungepasika ndiyaqala ungene eKapa ngisathi ndibeka ibhegi ndibheke epaskeni. Xa ndithi ndibeka ibhegi yakhala ifoni yakhe. Waxa isabela kwathi umlumkela uzokosulela ngesisu. Hayibo njani nango ndakhulula zonke impahla ndathi jonga ndikhulelwanga mzokhulelwa ngubani ungekho. Ndazikhulula impahla ndathi wathi ndathi jonga myeni nama ukwazanga umphendula lo muntu. Ngothe xa ethi ukhulela umbuzo ba umkhulelisile na. Hallelujah. Ndibulela uYesu ke bangcwele ondikhulisayo ngoba ezi zinto zisehlelayo ziba yileli yokunyuka kwethu sibheke phezulu. Hallelujah. Ndibulela uYesu tatu usobalisa ndibheka gqogqorha nge-31 kaDisemba. Phana ke thina ke xa sithandaza kuYesu uyalala noba ingcinji imanzi nje. Ndamxelela uThixo zonke izinto yonke indlela emandiqale ngayo ubomi obutsha ngo-2025. Utata namba ngalamini wayefike phaa kwaNosifuyise wathi bhala zonke izicelo zakho. Wahamba utata namba zaphendulwa. Ndathi ngo-2025 endisicelayo ngoku sesoba ndihlala apha kuwe wedwa Thixo. Noba izinto sezithethwa kodwa ndingamameli wena. Hallelujah. Ndingamameli zona kodwa ndibone wena utshintsha ukwenza kwam. Ndiyambulela uYesu bangcwele owenza umangaliso ndingwalapha. Ndiyaziwa apha. Kwazi ukuphuma nokungena kwami eyadini. Ndiyambulela ke uYesu tata unamba. Kuthiwa ndidlulise umbuliso omkhulu. Uyaziwa utata unamba kule lali. Kule lali tata unamba kuthiwa ngithe uyabuliswa. Hallelujah. Ndiyambulela kuYesu egameni kaYesu ndiyanithanda. Hallelujah. Hallelujah. Ndibulise befundisi. Ndibulise mefundisi, ndibuliso makhulu, ndibuliso mama, ndibuliso bhuti, ndibulisisi nabantwana abancane ngegama leSithu Yesu Kristu. Amen. Amen. Ndingunonopha Giyama ndisindisiwe. Ndiyayithanda kakhulu inkosi yethu impilo yami. Amen. Mna bendingumntwana obekade egula. Athekwa yi-asthma. Ingiqale ngo-2022. Ndigula umama uzihambile indawo ezininzi uzichithile imali ebantwini abathi bayayazi kodwa khona into engincedileyo. Ndithe ndisokwamkela uYesu kwatshintsha yonke into empilweni yami. Ndikhumbula ugqibela kwam athekwa yile asthma, ugqibela kwam athekwa yiyo ndizazi uba ndiyaphila nyani. Ndisetown esikolweni WhatsApp tata nimtext tata le asthma iphinde yangiqala tata usobalisa. Athi tata no mntanami uzoba right. Kodwa ukufika endlini sizothandaza. Xa nifika endlini ngixela tata ndilapha endlini ngoku and ndiphelelwa ngamandla ngoku into eyenzekayo. Athi tata no masithandaza uzoba right. Sithandaze nyani notata ndilale. The following day ndimfonele thi tata ayaphela amandla angikwazi nothini ngoku. Wathi uzoba right mntanami inkosi semsebenzini. Ngiqomba hayi ayaphela nyani ngolamandla andikwazi nokwenza kwanto.
ndithi tata ndicinga ukuya etown ndiyothiywa idrip because andikwazi uphakama, xa ndiphakama ndiyawa. Wathi ungaya mntanam, kodwa mna ndithi kuwe inkosi isemsebenzini uzophila namhlanje. Ndahamba ndaya nyhani etown. Xa ndifika etown ndiya kugqirha, wathi gqirha andizukwazi ukuthi idrip sekulate, uzuvukele kusasa. Hayi ndigoduke nyhani, ndixela tata andifumani le drip, cebo mandivukele esibhedlele ngomso ndiyoyifuna khona. Ndiye nyhani esibhedlele, xa ndifika esibhedlele kuthiwa ntombazana awuguli tu wena, sibone kwanto nayo. Ndiyabe ndiminxane elaa xesha, andinawo nyhani amandla, ndikwazi nothi ndihamba nomama undibambile. Kuthiwa ntombazana wena awuguli tu, goduka uyotya. Xa ndifika ndifune tata kuthiwa mandizotya, andiyazi, ndithi ndiyagula. Kuthiwa idrip yokugqibela ilinde umntu oserious, andinanto mna. Wathi tata ndikuxelele amen. Ususela ngaloo mini inkosi yandinceda, zange ndifune ekhaya singabantwana abayi-2 kumama bapase imatric, sapasa ngo-2016 so bayi-2 imatric. But besingafumani isikolo sobabini sihleli nje, akho nto yenzekalayo. Kodwa ndithe sofumana inkosi, kwenzekile last year ndafumana isikolo. Ndakwazi Hallelujah. Amen. Ndibuliso tata, ndibuliso mama makhulu, osisi sanesikolo bhuti, osisi bethu. Ngegama lenkosi Yesu Kristu, amen. Igama lami ndinguNosiphiwe nami ndingukokoti. Okubalulekile ngesinye inkosi ethayo impilo yami nezono zami azixolela. Ndize apha ngozobulela amandla kaThixo. Ndibulela uThixo owafika nami ebomini bami kungekuhlanga. Wafika uThixo futhi wayibamba impilo yami ndingayazi ukuthi ndandimazi bayena ukhona, but ndingayazi ukuthi uma uthandaza kuye uyakunceda. Ndandimthandabuza because kwakudala ndithandaza, cha kwacaza uba mna andimthandazi ndimkholwa, kanti uThixo kumele umthandaze umkholwa. Ndikhumbula kufika kwami, I think kwangoFebruary, kunge-tie day eZweledumini, ndafika kuMamnethi. Xa ndifika kuMamnethi kwabe kuzoba khona iPasika. Afika umama athi umama, the first day ndifika kuye, athi umama bani Nosiphiwe wawuke wamamkela uYesu. Ndithi ke ba mama, athi ba okay, ngabikho ngxaki, akline kumama ndilale, ndivuke late sitye ebusuku. Xa sigqibocima isibane alala umama avuke, athi Nosiphiwe, ndithi mama, athi ba asambiza ndikwamkelisa uYesu. Size ulele ebhedini yakhe, ndilele kuyami ibhedi kwelicala, sithethe nomama ndibamkela uYesu. Athi mama kunyanga ezayo siye ePasikeni. Ndithi okay mama akho ngxaki. Bendingumuntu othandwa yinhloko, veki na veki ndayazi uba mna ndizoba nenhloko. Ndihlale ke indiphathele enhloko, manithandaza umama imani ngathi bangcono. Ndaya ePasikeni, ndandifake ke entambo zifakwayo apha esinene. Ndahamba ngeekuseni sakhwela ibhasi nomama, indimi ungumama nomuntu asekhaya omnye. Sahamba saye ePasikeni eGubenqa. Sisebhasini ke ngoku sime ngiphambi komama because izitulo zigcwele. Andikrweca umama ndimjonge, athi bayizapha. Ndiye kumama afika ndihlebele, athi umama ba Nosiphiwe unentambo esinqeni. Ndithi mna ke ba ewe mama. Athi okay. Zange wanibona umama andihlambele erumini naye, sihlambele ekamereni yakhe kodwa silala naye. Athi mama ba ngicela xa ufika enkonzweni uzuyiqhawulo ifake etoilet. Ndizaxelela nje uba ndibone ntoni okanye ndiphuphe ntoni. Ndiqonda ingathi aside sigodwe. Sizawuhlala i4 days yonke apha. Sihlale nyana. Kwafika ixesha makwamkela uYesu. Zangathi umama kumba Nosiphiwe phakama mntana miya kwamkela uYesu, ndaziphakamela esitulweni ndayomamkela uYesu because ndandimfuna. Ndamamkela uYesu kwakuhle bomini bam. Ndafika endlini, first day ndifika endlini zange silale nolala. Ndambuza mama ubone ntoni? Wathi umama bamntanam ndibone ingathi le ntambi lapha esinqeni kuwe yinyoka and ikubhije. Athi umama into dabandithi ikhulule le ndawo because ubophelele amadimoni, ayikuncedi yona. Ayisithi veki na veki uphathwa inhloko, ayikuncedi. So ndifuna ukuyikhulule ubone ba awunokwazi na uphila ngaphandle kwayo. Ndayikhulula, ndakwazi uphila ngaphandle kwentambo, ndaba nenhloko njengabanye abantwana, ndaba right. Ndibulela uThixo othe xa ndiphinda ndifike esikoleni ndazibona ba ubuThixo buyaphela kum. I think ndandizama ukuba
ndiphuma apha endleleni kaThixo ndaphinde ndamcela uThixo ndane ndaziripota nakumama uSobalisa nqona nto yikuziripota kutata ndaziripota mama Sobalisa xa mama Sobalisa waripotela umama naripota noPastor Jina mama kangokwanibuza ekuseni ngecawa uba nosiphem ntam ndivele ndayiconfirm nathi mama inyani kodwa zange iphinde yenzeke ndibulela uThixo owafaka isazela because if ndingenasonga isazela okanye ndasicishilela mhlawumbi ngendandiwile mhlawumbi ngendandibuye ndingeyanga laa mntana ndandimke ndinguye ndibulela uThixo njani yanga ndingahlala kuye ndingesuki. Hallelujah. Asibona kuThixo njengawe Nkosi. Siyabulela Thixo. Siyabulela Somandla. Siyabulela Thixo wethu. Ngoba uThixo nencebe ngazange iphele. UThixo wawukhona kungekabikho zinto. UThixo namhlanje. Egameni likaYesu, moya oyingcwele, moya wenyaniso, Thixo wethu namandla, nababantwana bakho Thixo, bekungqina Thixo, bengqina ubukhona bakho Nkosi, oyingcwele siyabulela. Siyabonga Thixo wethu. Kubani uThixo njengawe Nkosi? Kubani uThixo ngalinganiswa nawe Somandla? UJehova igama lakho. Sidumisa wena nasehlweni. Sibonga udinwa kuwe Thixo. Sibonga ufihlwa nguwe egazini lakho. Bayethe ngonyama yezulu. Bayethe Nkosi yamakhosi. Ezintweni zonke Thixo uthibulelani kuyova ngokubelungile kubincaba zakhe simimnaphakade. Hallelujah. Bona manda siyabulela Thixo. Enkosi bawo. Enkosi Thixo wethu. Nkosi wethu. Egameni likaYesu uyashiketeleke. Unayi akiyathi eyabana. Uyaliyesi ati ayabati. No, sikaya. Yana maya siana kayati. Siyabulela mngcwele. Thatha indawo yakho Thixo. Usibonakalise. Ngoba wahluleki Nkosi. Ngoba wena ubona apho singaboni khona. Wena wenza izinto ezingenzeki kubantu. Siyabulela Somandla. Enkosi wethu. Nibakamise amehlo ngicela siphakame sonke egameni likaYesu. Phakamisa izandla zakho. Uvala amehlo akho siphambi koThixo wethu. Ndiphakamise l'inhliziyo yami kuwe Msindisi
Haleluya. Uvule inhliziyo yakho siphambi kwenkosi yamakhosi, siphambi koThixo lo wadala okungekho kwabakhona, lo wadala ukukhanya, wadala ubumnyama. Haleluya. Elithi izwi lenkosi konke kwabakhona ngaye. Sisalinde wena usavula amehlo usahleli phansi. Haleluya. Siphambi koThixo wethu, cela uvule inhliziyo yakho ngegama likaYesu. Uvule inhliziyo yakho uthi Thixo nami ngilambele wena ebusuku. Wena ukwazi utshintsha imeko, wena impendulo zonke zikhona kuwe. Vala amehlo wakho ngasemva, silinde wena ngegama likaYesu. Haleluya. uThixo ufuna wena, uyela kuye, nguye wakudalayo ngegama likaYesu. Kwindawo zonke okhalele kuzo khange uncedakale, yiza kuYesu, impendulo zonke zikhona. Phakamisa izandla zakho, cela umhlabelelo osukileyo sibe phambi koThixo sonke ngegama likaYesu. Sezoza ngaphambi utakusobalisa, kodwa ngifuna wena ukhubulele uThixo ngako konke egama likaYesu bakuthe kwafika lemini ukuze nawe uhlanguleke. Abanye abalifumana ngosuku, haleluya, baphuphile bengekayazi inyaniso, kodwa wena uThixo ukwenzela inceba. Awuphakamisa izandla zakho ebusuku ngegama likaYesu. Phefumulo yethu inabe Jesus lewe inhliziyo zethu, imiphefumulo yethu inabena wena, inabena wena, inhliziyo zethu, imiphefumulo yethu ifuna wena Jesu, inabena wena, inhliziyo
Mawekamene Nkosi Yesu Thixo wethu ongcwele ophilayo simbona uThixo onjengawe malanga nje. You are so faithful every day and every hour. You are so faithful. There is no one like you. Thixo wethu thandekayo Nkosi enene inhliziyo zethu zilabele wena sinqanele wena ebusuku nje asikambona uThixo onjengawe. Wena wadala izulu wadala umhlaba egameni leNkosi Yesu waseNazaretha. Father, we love you. Father, we thank you. uNkulunkulu wethu ongcwele ophilayo. Enkosi thembekile. Enkosi Thixo wethu egameni likaYesu waseNazaretha. Father, we love you. We thank you, Lord. In Jesus' name. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hey. Yes, Lord. Let us cover the moingwele izandla kakhulu. Thank you, Jesus. Ngibona izandla zabantu abakhoye kukhona bukaThixo benjenje. Mamnethi bengicela lengiphathele ingobozi. Hallelujah. Cela lengiphathele ingobozi mamnethi. Sizawuya ezwini. Sizawuya ezwini. Oh Jesus. Singathi vuphansi kancinci nje ngokusazanwa ngobozi nesitya. Yeah. Cela niziqhwabele izandla ngokuba khona emsebenzini. Ngoba nje inhlobo yakho kancinci, moya ngcwele nabantu baseleweni sebekhona namhlanje. Naba moya ngcwele sebekhona. Agcwalisa intende Thixo sebekhona. Nkosi Yesu phakama thina siyehla. Egameni leNkosi Yesu. Nansi Nkosi lento igcwele bafuna wena. Abafuna igama lamfundisi, abafuna umfundisi, kodwa bafuna wena Nkosi Yesu. Wewe wedwa umsindisi. Ngegama leNkosi Yesu waseNazaretha. Thatha indawo ingcwele lixesha lakho lonke eli. Ngegama leNkosi Yesu. Amen. Hallelujah. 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 Utsake yes alebukus. Hallelujah. Ngicela ukubona izandla zabantu abaqalayo bakhona emvuselweni namhlanje. Uyaqala nje ungena emvuselweni namhlanje. Kodwa kanti bekho kuzo zonke insuku ndiyaqala bakho namhlanje. Hayi ngicela sibaqhobele izandla kakhulu. Sinazo indwendwe zethu bakhona ezinye futhi ezisuka kwindawo yaseNdlunkulu eCofimvaba ezikhoyo phakathi kwethu ngaphandle kwezibezizile. Cela siziqhobele izandla kakhulu. Babonile ke bonke brand new. Babonile ke bonke abalaphelwe ebebekhona. Hallelujah. Ngicela siphinde manje ngezandla. Izolo bengithethe into endifuna siqale ngayo ngophambi koba siye ezweni leNkosi. Bantu baseleweni manje ngicela kwindawo ethi selapha nje ukuthanda kaThixo. Stand amen.
njalo ndiyaqinisekisa asizange ukhuthuza abantu kodwa sizisubuka. Master, amen. Njalo nje siyaphangela singotishana sidinga nemali. Sikhapha ngenxa yoba silambile asilamba. Silamba ngenxa yokuthi xa ufuna uvula imizi elewini. Sisentshintshe nje. Ndithe izolo kubekile lapha emoyeni wami kuba abantu baphathe umnikelo. Lo mnikelo ofuna ukuwuphatha lo ungakwazi kuwo ukuthetha lento oyifunayo kuThixo. Master, amen. Amen. Kanti kuba akho into oyifunayo kuThixo ungeze nawo umnikelo. Ndithi benitshilo musa. Kuba ayikho into oyifunayo kuThixo ungeze nawo umnikelo. Also xa uyiphethe le mali yakho umzekelo yiyo le yami ngoku ndikhuphe kokotweni. Xa uyiphethe le mali yakho nami uzamnikela ngoku. Ndiyayazi uba nditheni kuThixo nkonibambe le mali. Ndicela uyibambe le mali ngeli xesha. Unamadile bokushi. Mando ilipo hoteli masheyo. Cela uyibambe nje apha esandleni ngoku. Oh, Holy Ghost. Nkosi nansi incwadi yami eHebrew chapter 11 izakwenzeka kule tent. Sizakwenza yona kule tent. Cela uyibambe nje apha esandleni sakho nje. Ngexesha ibambe leyo apha enhliziyweni yakho njengoba nami ndiyibambe leyam ngoku bendikhuphe kokotweni. Ndiyayazi uba ndithene kuThixo ngalomnikelo. Ndiyacela ke abantu baselewini besetshilo ke utata beshumayela lapho umfundisi Mafalala ozaphinda shumayela namhlanje ukuba kungelishwa into abasiza kuzodlala lewini. Siza kanozodlala icawe futhi. Amen. Kodwa sizothi uYesu uyaphila. Stand amen. Sothi inkosi inamandla. Hallelujah. Wonke umuntu apha ohambe emvuselelweni nje umntana omncinci uzaba nokungqina obutsha. Stand hallelujah. Amen. Tukungana uthumela abantu kude kangaka nodade Mafalala bashiye amabandla ngapha bazapha bazelelise bazonyathela kulale yaselewini. Uthixo unedinga nale ndawo. Stand amen. uJesu wami uyaphakama kuzoyifaka apha. Uyaphila. Mina ngiyo ngokwesaba uJesu wami uJesu wami uyaphila ngokwesaba uJesu wami uJesu wami
Heavenly Father, in the name of Jesus, we pray, Lord, for their financial breakthroughs. Lord, whatever they need, answer their need according to your riches and glory in Christ Jesus. We pray, Father, we thank you, Lord God, today that the windows of heaven are open. Today, in the name of Jesus, they receive their blessing in Jesus' name. Amen. Simangenyo sonke anizotya xesha. Ndicela abantu phangasemva abancokolayo siphambi koThixo ngoku. Siphambi koThixo ngoku. Umuntu oze kuncedo lukaThixo apha ndicela aphume efumene lona. Yabona ke ingozi yale ndawo sikuyo kukuba akufunekanga wenze enye into ephume ecaleni. Ingozi enkulu leyo. Masitheni amen. Sime ngenyawo sonke abantwana ngasemva abancokoli sihloniphe uThixo. Phakathi kwethu sisanaye utata wethu utata Mafalala. Besithe uhlala kwindawo yaseMthatha uyazalwa eTsomo. Mthanda kakhulu Yesu. Ngomthunywa kaYesu lo. Servant of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Because uthandile ke yasithanda kakhulu eLewini ukuba kube khonaye. Ebubhizini bonke anabo kodwa inkosi yasiboleka yena uba izosebenza ngaye kule ndawo for izinsuku ezimbini. Egameni lika Yesu. Cela siqhubhe izandla kakhulu ke siqhubhe nomoya ngwele size ngaphambili ka. Qhubhe izandla nje kakhulu. Qhubhe izandla kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Ake sithi kuze kube guna phakade Sofela kuwe kuze kube guna phakade kuze kube guna phakade Sofela kuwe. What is that song? Kuze kube phakade Sofela kuwe. Asho sonke kuze kube phakade Sofela kuze kube guna phakade kuze kube phakade Sofela kuwe. Khawuphinda unqophise. Kuze kube phakade kuze kube phakade Sofela kuwe.
I think that for namhlanje tasiphinda sibuye sidibana pha endlunkulu noma niyibambi yabo igama le nami ndayiva eThekwini yanisemsulwa mabangama lenkosi ayithanda yo kuze ube phakade Siyanqophisana nawe moyo ongcwele kuze kube phakade phakathi usheri simaphakade lana
Oh, Jesus. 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 Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Sovereign. Jesus. Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. He knows. Thank you, Jesus. Manibulise masiqhubelezana umoya engcwele siyabonga. There's a special greeting. Thank you so much. Usuku lukhethwe inkosi nolwangomso lukhethwe inkosi nolwayizolo belikhethwe inkosi nolwangomqhubela uqala kwemvuselelo lwalikhethwe inkosi. Siyambulela kakhulu umoya oyingcwele egameni lika Yesu. Amen. Amen. Bulela kakhulu kumongameli uTata Namba. Thank you so much Tata, to your heart. Thank you so much to it's my big brother Mabonga Mwanenkosi. Amen. So lento ngomkhulu wayito ebutata. Amen. Hallelujah. Thank you so much for to
to stand with me more than 30 years, more than 30 years. Yeah, so see, you stand with me and pray for me and support me. Yeah, thank you so much for encouragement. Thank you so much. Thank you so much to the Thixo oba yadibeke uMthixo kuwe uyilandelele banitsa abantu abanemibona but bangayilandeleli. Thank you so much for yoba uyilandelele ungayiyeki nje ibonakale nje but uyilandelele kusizofike kuba izalisekiswe kube nje. Thank you so much Thixo ucenele wena tata. Thank you for the heart of souls. Please let me perform. Yeah, because singangabefuni but asingabe nayo la nhliziyo yimiphefumulo. Yeah, singakholwa sonke la singabe nayo nhliziyo yokuthanda imiphefumulo eguquka. Thank you so much Thixo ngicenele wena le nhliziyo yakhe ihlala ivutha yokuthanda imiphefumulo ngegama lika Jesu. Simqhubele isandla. Hallelujah. Leadership yonke siyazi ukuthi besebenzisana leadership abantu abathile sendiba. Hallelujah. Ndiyazi ukuthi umkhaya bekhona kulonto leyo yoba kuqulunqwa kuplanwa umsebenzi kaThixo ba makwenziwe kuthweni kanjani kuplanwa yonke lonto lezo. Hallelujah. Siyabazi abantu basezoma kabathandi into eziphele esithubeni. Siyabaqonda msini. Stop izandla ngegama lika. Asithandi kwindawo esibuye ukuthi ayifeyile kukhonati. Ngabonga Nkosi. Amen. Thank you so much ngegama. Siyabulisa bethe leadership yonke izandla ngegama. Special abantu balapha abantu balelalo ngegama lika Yesu izandla ngegama. Uba beningekho ngesingekho silapha ngoba nikhona ngegama lika Yesu. Bonke nabantu basuka kwaNdlunkulu ekhaya khulu kapha qoqorha ne. Hallelujah. Ekhaya khulu nabantu basuka ekhaya khulu mabonke ngama leNkosi. Ndinethemba kuba sawubonana ekhaya khulu ngepasika ne. Bangabayi pasika. Hayibo. Asebaqobela isandla ngegama lika Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asiyubuya apha ningakhange niqale epasikeni. Mabonke ngama leNkosi sikhomekeke ke ngokuba ngathi sisiya ngathi nonke nithi siyaya. Ingathi nonke nithi siyaya. Asimqobele isandla kumoya ingcwele. Thank you so much. Hallelujah. Siyabulela kuThixo umceneleni ngegama lika Yesu. Amen. Siphinde sibonane sisithi uThixo umhle. Emveni bakukhona intendo uThixo undenzele naleya. Hallelujah. Without wasting any time kubazalwane asiqhubele isandla moya ingcwele. Lemisuzwanyana imbalwa ilishumi eshekile before basahlukana namhlanje. Cela sichile incwadi yeJudges. Wakhona mamonke ngama leNkosi. Namhlanje ngizawuthetha ngendoda ekuthiwa uGideon. Hallelujah. Indoda yafikelwa nguThixo. Indoda yafikelwa nguThixo emveni kokuba zonke into silahlekile. Ngeso sizwe uThixo kulosizi uThixo wavusa le ndoda nguGideon. Ngoba kwisizwe nganye uThixo khona abantu abavusa. Kodwa kule season yanqamana noGideon. Hallelujah. Hallelujah. Sizayivakela namhlanje ngomagama leNkosi. Hallelujah. Wakhethiswa intoni? Watyiwa intoni uThixo kuGideon? Ngoba always uThixo ufuna umuntu ozawuma ethubeni. Ozawumaphi ethubeni. Ngomagama lekuphi ethubeni? Kuphakathi koThixo nomuntu. Mabonke ngama leNkosi. Akhalela abantu bakaThixo.
malonke amanenkosi kodwa ngeli xesha kuyabonakala uba uGideon waqale wafakwa inhliziyo kamoya oyingcwele uzamva ke incwadi kaSamuel chapter number 6 ngenxa yamaxesha masiye just to verse number 12 Judges God miss Judges number 6 oh wow malonke amanenkosi yawasethi Gideon number 6 wow you won't understand malonke amanenkosi amen Judges number 6 Whoa, hallelujah. Now uzawufika kule age. Hallelujah. Hallelujah. Judges number 6. Imba abagwebi. Chapter 6 verse number 12, 13. Must better 2 verses. Ngenxa yamaxesha. Verse number 12. Ubaleke emveni ko verse number 12, 13. Ubale kuye ku number 22 and then standards. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye sathi kuye uYehova unawe gohandini lobukroti. Wathi uGideon kuso camagu nkosi yami ukuba uYehova unathi yini na ukuba kusihlele konke oku iphina yonke imisebenzi yakhe ebalulekileyo ababesibalisela ngayo obawo besithi sasinganyiswanga nguYehova na eYibhuta kungoku uYehova usilahlile wasinikela esandleni samaMidian. Verse 22. Wabona uGideon ukuba sisithunywa sikaYehova. Wathi uGideon, yo Nkosi Yehova, nditsho ngokuba ndibonene nesithunywa sikaYehova. Verse number 23. uYehova wathi kuye, uxolo malube kuwe, musa ukoyika akuyi kufa. Bawethu namandla onke siyabulela Thixo wethu oyingcwele. Nkosi nalizwi lakho nakumkhonzi wakho Thixo oyingcwele. Mfihle egazini lika Yesu. Thixo othandekayo. Siyabulela ngezwi lakho lingcwaliswe ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Lendoda inguGideon. Yindoda kaThixo. Idibana neangel. Ekudibaneni kwayo neangel, iangel izoyimotivate. Uba wena wenyolwe nguThixo. Malonke amanenkosi. Sekhona enkonzweni. Sekhona enteteni. Uzomkhuthaza. Yeba lento nayo ayisuki mntu. Isuka kuThixo. Lento ichileleyo ayichilelwanga inyama negazi. Uyichilelwe ngumoya. Uthi ke apha xa ephikisana noThixo uthi yayaphi imimangaliso bebesibalisela ngayo tatomkhulu abesithi wena wawukhe wavululwana badlula abantwana bakaIsrael sifuna ukuthi ithi le ndoda sifuna lo mimangaliso yeba kwalixesha lethu sibone izinto ezasenziwa nguThixo kaMoses kwalixesha lethu sibone izinto ezasenziwa nguThixo kaAbraham kwalixesha lethu sibone izinto ezasenziwa nguThixo kaYoshua kwalixesha lethu sibone izinto ezasenziwa ngabakhonzi bakaThixo. Hallelujah. Hayi izinto nje kodwa izinto ezi-abnormal. Hayi izinto eziqhelekileyo, come on. Izinto ezi-abnormal. Sifuna izinto ezi-supernatural. Sidiniwe kukuhamba nezinto ezi-ordinary. Hallelujah. Ngoba kwixesha lethu khange sizibone izinto ezi-supernatural. Saphetha sisiva amabali kodwa ngoku sathi mawaphela amabali sifuna ubona uThixo esebenza ngexesha lethu. Ingakathi la madoda ingakathi ukuthi Thixo sidiniwe kuqawa kudala sibhedesha sibonanga kudala sihamba icawa
asibona nganto kudala sigoba sibeka iminqamleso asibona nganto kodwa ingoku Nkosi kosimisele kwenye level of supernatural, level of miracles, level of glory, level of power, level of power, level of power. Inyuse Nkosi undibeke endaweni ebanzi. Sithini ngonobalisa? Yeah. Sifuna into entsha zakwenziwa uThixo. Hallelujah. Pakashakatala basa. Halakapakasha. Sithini ngonobalisa? Imimangaliso izakwenzeka. Izabuya imimangaliso yakudala. Izabuya imimangaliso yotata omkhulu bethu. Amadoda ngasemva luthaba. Bayalekwa abantwana bakaThixo amayakha shakathala basa ngaphambili lulwane. Ngizothetha ngoThixo wemimangaliso. Sondela kabe sondele ulwandle luvalekile lusithi uthaba simfume lisithi uthaba sababulala akashakathala bashaya kude wahlabelela uMiriam wathi bulalani uYehova uJohn wanyathela amanzi wathi bulalani kuYehova ngoba lungile akavuleki kodwa uyakholwa akangeke asiye akasiyekele wanyathela amanzi uMiriam wathi bulalani kuYehova ngoba lungile ngoba inceba yakhe imingona phakathi amanzi avuleka. Can I preach tonight? Ndingashumayela emalanga nje wavula uThixo badlula abantu bakaIsrael wawabamba amanzi kathala Masaya wenza into engazange yenzeka Bishop wabamba amanzi ema amamele ilizwi likaThixo amanzi ema abonakala abantu abahambi bodwa bahamba noThixo ebusuku nje azawuma amanzi akukhumukeleyo. Athanda Bethelekhet sithi kuze kube phakathe sofela kuwe yamangala imikhosi yangena naye yacimba ifana nawo yathi xa ingena phakathi babe bewelile abantu bakaIsrael abuya amanzi ngoba wena ufana nabanye abantu bathi bazawudlula nabo kuba oleka wena kasudlula oleka wena kasudlula yaphinda oleka wena kasudlula kudlula the chosen kudlula abanyuluweyo kudlula abaconcentratiweyo hayi ngabantu kodwa lizulu. Ukude mthatha molweni safika bheke passenger molweni sifuna laThixo uLazarus uphuphi unsukune phuphi kashakathala baya kuyaqalela uYesu uLazarus uphuphi uthi xa uthi Yesu akafanga kodwa ulela wahlala wazulisa siprogram zakhe
wanuka umuntu akwabikho umuntu kwazi kwamkela nesimeli sakhe yafika indoda yaseKalvari yathi nimbekephi lakhapha shakatala ndithetha ngoThixo ovusayo ovusa into ezifileyo ezinukayo wangcwatywa lapheli ba ebethe akafangulela ngoba ilanguage yakho ayifani nelanguage yehlabathi asithethi njengoba bethetha asithi akaphaya uthi ungenanto uthi nento zonke bamangala abantu baziphe izinto ngoba wena uthethi njengoba kuthethwa awuglowi wena alabala suka benelika noba uyagowa noba ugiwe noba uyagidiza lonto uyi okay mamela yoma neno nyenza ndabisela yona bona baphanga phakathi mama ndistrategy ngoba ndabisela lento yoba ndishumayele izwi likaThixo kwathi umbekephi mabonke amankosi yathi khula indoda imimangaliso so lento lasitandela yona yathi chu ubheke engcwabeni yathi chu faka isandla sayibhokothweni kucimba bacimba abantu uyobeka amahlamvu uyobeka ilitye uzofika asasikelela bethu umnqamlezo ngoba i-order yasezulwini ayifani ne-order yasalapha emhlabeni athula indoda yaseKalvari athi nimbekele ihamba nezitshepho zisithi apha ecangwayo yathi mafalana susilitya ndizuthetha susilitya sabhizi thina sasusilitye emveko kuyamkhwaza ngegama ngoba uyamazi igama lakhe yathi Lazarus vuka wabuyela umoya abuye kashakathala basa wabuyela umphefumulo bamangala abantu kuntonjani lo uvusa abafileyo kwathi igama lakhe nguYesu hayi nje uYesu lo waseNazaretha lo wenza kwenzeke kuba nenthandazelo mntazana nomoya ushumayela nenthandazelo iphi nomimangaliso sibakulo verse namhlanje Nkosi uyise imimangaliso kashakathala basa likathala basa makashaya lakathala basa likathala basa halakathala basa siphatha amandla siphatha inkazimulo sisasusilitya phezu kwakho noba lilitya lo-confusion noba lilitya le-cash noba lilitya lokudobelela phansi kodwa namhlanje uThixo usithumile sisosusilitye phezu kwakho asihambi sadwa kodwa sihamba nendoda yaseKalvari asihambi sadwa kodwa sihamba noYesu hayi asiyo magic kodwa msithi nguYesu owenza kwenzeke ethi iBhayibhile okamadolo ayakhona asiphethanga oyile asiphethanga amanzi kodwa siphethe igama likaYesu waseNazaretha igama elinamandla igama elivulilwayo igama elisebenzayo akashathala basaya kuye namhlanje ibinguye izolo kuye naphakade
Katana pite. Ipi. Siyamba sinabhadi. Asizanga ku show off. Yale no singafathanga. Asizanga ku show off. Yale no singanxibanga. Asizanga ku show off. Alabe ngivana. Yale no singaphethanga nentonke ebonakalayo. Asizanga ku show off. Siza kuThixo. Asakhulula abantwana bakho. Akhulula ifamily yakho. Akhulula yonke into ebizwa ngegama lakho. I'm speaking about the power of prayer. Ngizothetha ngamandla akhululayo. Nawe namhlanje uyavuswa. Uyavuka ikhaya lakho. Uyavusa umzi wakho. Uyavusa abantwana bakho. Noma basebalokha nabasaya. Ungaphindi uthi namhlanje ngamanxeba. Usuthi namhlanje. Nakumposti. Sokelo xesha kancela ngiphambene. Uthi uthetha ngelwimi. Uthi rakuthi amandla kamoya. Ngelo xesha ushushu. Andizukhetha ngoba bethetha. I will prophesy. Matambongi. Liveni lisilikathi. Namhlanje sizoyalela. Ngegama likaYesu. Amathamba ayabuya bengumkhosi. Ungaphindi uyithethe. Ungabani usithi ungcono. Ithi kuyalunga gogo. Ukufa nokuphila kusemlwemeni lakho. Usathane kade uthi amadimoni agade uba uthi ne-angels zigade uba uthi xa usithi kumnyama uthi kuyakhanya ziyeme ngemuso zithi nanku umuntu ethetha ilanguage esebenza sawuqala usebenza besingezukwazi usebenza ube bengathethanga amazwi asivuyisayo thina njengabantu abathunyiweyo. Zimi ngilosi uthi ngala pasi umntana wakho akicala ukuthi bawo ndiyabulela ngalo mshumayeli. Zimi ngilosi sikunanga umntana sekhaya sithi nanku into ethethela yaxa sangena la dinento zonke silingilosi siyeza siphethe ipackage ububu ungayithethanga le bese singasikwenza ngoba sixhomekeke ekuthetheni kwabo. Abantu uThixo azawuhamba nabo ngabantu abanebhali. Andazi noma yalivana. Athi ngabantu abashumayela abazivezi. Kodwa ngabantu abanomthwa. Abathi ukholwa kwami makwenzeni imangaliso. Ukusindiswa kwami makubuye izinto zasekhaya zalahlekayo. Ndikhule ekhaya kuthiwa kunobutyebi babukhona kodwa ngexesha lama khona entwenye. Kuthiwa utata omkhulu wayenenkomo kodwa kwakukho nenkomo enye ubuhlanti bukhalibhunga. Kodwa uThixo ngexesha lam lokukhona masibuye into zasekhaya. Noma sivele ngumzukulwana kodwa masibuye. Komntu ndithetha naye. Komntu
kuthi qatha mkhaya ubrother wami. Yamazi ubrother wami. Owena ipolisa uDokaphi. Ukhulela pha kwabo. Ekhuliswa utatomkhulu wakhe. Kungekho nto kwabo. Asibamba. Kodwa namhlanje mthandazo. Ziphi imangaliso abebalisa ngayo tatomkhulu? Eminye ukhe wayibona seyiphela. Kodwa namhlanje egameni likaYesu sithi mayibuye. Kuyo yonke lento ndiyitshoyo bathandekayo ayihambi yodwa. Kune angel ememva kwakho. Kazabaga. Ujonge na. Njenguthetha nje usithi ziphi imimangaliso ababebalisa ngayo tata. I-angels zimaphemva kwakho. Kumthetha na. Zithi angels fear not. Yes. Ngoyiki. Ngoba ukulahlekelwa kudala ifiye. Yena ndama nyandipa ukungabi nanto kudala ifiye. Ukufa aba izinto zakhe zahamba kahle kudala uloyiko. Imingilosi aphemva kwakho ithi ungoyiki. Ndinawe hawe ndinenamandla. Akuthethwa apha nabantu nje. Kuthethwa nabantu benjongo. Akuthethwa nabantu nje kodwa kuthethwa ngabantu abanenhlabathi, ngabantu abasenhlizweni kaThixo. Akuthethwa nabantu nje, kuthethwa nabantu abathi ndimfumene zawuhamba naye. Akuthethwa nabantu nje, kuthethwa nabantu abathi ndiyamazi ndimbonile wafela eCalvary. Akuthethwa nabantu nje bathi ndimbonile uThixo kaTata, ndambona umva kodwa ziyabuya into zami. Ngexesha lam kuza kwenzeka imimangaliso. Imimangaliso izaba yi-lifestyle andizukwethuka. Day by day, week after week, month after month, imimangaliso izaba bubomi bakho. Uzawuthi usethuka le bekusenzeka le. Uzawuphila impilo ye-miracles. Uzawuhamba kuzaba yi-miracle worker ehamba noThixo, ehamba ne-angels. Kokweb Shakadaya Kokweb Ukwebezanda yosilahlekile. Sizabuya siphinda phindile kathabalasa. Sizabuya simangaliso ngaphezu komangaliso. Uthatha nomuntu lapho lahlekelwe. Namhlanje into zakho ziyabuya. Zibuya siphinda phindiwe. Uthatha nomuntu lapho kuphelwe ngamandla. Kodwa ngithandazira ngibona into. Kodwa emva kwale mvuselelo ndizawuthandaza kwenzeke. Ndizawubiza uThixo woThixo. Ndizamkhwaza umasabela afe. Zugoyi kimphefumulo yondika dikosia boyanayo boyana Ngoyi kimphefumulo
Jesus.
konke baba wethu namandla kasakata namandla rakashaya Kosi Uyisa moyo ingcwele Uyisa Tiko kasiraye Tiko kasiraye Kashala basala Katalamanda kasakata Rakam Tanasa Siamo ingosa Siamo ingosa Siamo ingosa Kashana bosaya Isigosa kaspelo sala Siamo uya Siamo uya Siamo uya Siamo uya Lord, we thank you. Chico, we turn around the whole Oh my God. Lord, we thank you. Oh, Shatala. Lord, we thank you. Thank you, Jesus. Lord, we thank you for your word. And we can see Sinako. We can see Sinako. And we Sinako. We can see Sinako. Siamo. Siamo. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh my God.
Makosi ufuna usebenzisa umuntu wesixesha moyengwe ndimlona umakosi ukhangela umuntu asamsebenzisa ndizoma ndisithi ndimlona Nkosi ndiyaphinda umakosi ufuna usebenza ndimlona moyengwe umuntu ufuna indoda ayifumanaka ndinganamhlanje ungafumana mna Nkosi ndingakwazi ungafumana mna ndisakajapha kodwa nam ndizothatha umyalezo alabaseya ubufuna usebenzisa umuntu kule hour ngexesha Nkosi kule season. Don't pass me by, oh God. Don't pass me by. Don't pass me by. I'm sure you do. Ufuna ufusa abaphili abafilayo sebenza ngamo sebenza ufuna uvusa families sebenza ndibapha kunatete kulalto izothi ndim lo Nkosi kuka ngamadolo sani usithoba sani Nkosi wehla sani Nkosi yehla moyingwe yehla Nkosi ndithatha ingubo yobuqaka yehla yehla moyingwe Nkosi phalisa amabhongo phalisa imphakamo ebomini bawo Thixo wami nabafaka imoya wentobeko ndimlo ndimlona Nkosi ndimlo thatha indawo yakho moyingwe thatha indawo yakho Moyingwe ngathi yenza bakuthi lila khulula uMoyingwe mkhulula ngambambi silibane ngoku funa yena silibane libala ngawe funa yena lapha sokwenza into entsha uthi ndenza into entsha intshule ngoku sakwenza into engazange ibe khona kwikhaya lakho uzakwenza into zange ibe khona apho ukhoyo uzawutshintsha i-atmosphere Phakamisa izandla zakho ngesithixo wakho phambi koMoyingwe
siyama okashaya restoration namhlanje. Ndifuna umuntu namhlanje ozawuthi buyisa moyinxa. Konke okulahlekileyo. Ndifuna umuntu onenhliziyo elilayo. Ndifuna umuntu onenhliziyo efena imvakalelo ethi Nkosi phendula umthandazo wami.
zonke into zami esilahlekileyo, zonke into zami ezibuwelisela, buyisa isidima sekhaya lam, buyisa yonke biweyo. Namhlanje Nkosi amehlo wamajonge kuwe, buyisa. Cela uzotheza nawe, cela uthandaza nawe. Rakapashakatalabasha mandalavas umalusi funa uthatha insikelelo phezu kwakho. Uyasondla asigcine umalusi yena siyamazi so